Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, вай Ниццера бахархошка бу хӀара кхайкхам а. ХӀара тахана вай Сайпуллаев Муслимиций цхьаьнакхетта ду. ТӀаккха Дала мукъалахь, хӀара Муслим, Борец Муслим аьлча войза, хьалхарчу хьадеанчу чкъурах а, вай кегий бераша а, вуно чӀогӀа а спортаца, гӀиллакхаца, гӀуллакхаца, хаза шен нохчийн мотт а, нохчийн гӀиллакх, Ӏадат а, шен мохк безар, и деза а доьзуьйтуш, и деза а Ӏамош, спорт хилар совнаха, и бераш дика хьалакхиъна чкъор ду. Царех вайна хӀокху метта юкъахь вайна гуш бу и кегий нах а. Уьш мел гӀиллакхаца а, гӀуллакхаца а буйла хаьа вайна хӀинца тӀаьхьа догӀуш долу чкъуранна. Иштта хаза гӀиллакх а, гӀуллакх а, спортехула а вай хаза Ӏадат, хӀума а Ӏамадеш, ваьш, хӀора кӀирнахь оцу берашца болх а беш, Дала мукъалахь, вай лерина ду, хӀокху Муслимина бераш вовшах а тоьхна, вай центрехь а, вай спортзала, вай Ӏедалиг спортзала а яьхна, цигахь болх дӀабахьа, иншааллахӀ. Дала тӀаьхье беркат йойла, Дела реза хуьлийла шуна, вай тӀейогӀуш йолчу хенан чохь кхайкхам бина, вай бан безаш болу болх вай хоуьйтур ду шуна. Муслим, йист хуьлийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала мукъалахь, вай кийча ду болх бан, вай хьалакхуьуш йолу молодёжь, царна болх бийр бу, гӀиллакх, гӀуллакх Ӏамадеш, иштта вай далуш дерг деш, болх бийр бу вай. Вольная борьба Ӏамор ю-кх вай шуна. Да, вольная борьба. Вай Кавказехь уггаре чӀогӀа йолуш спорт вай берашна далур ю-кх вай, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлийла, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.